rong karbiang long radon phal same la sipini litum ka chathan ponji lage kedam tang tarik retrok siani votar yatra pu Rahul Gandhi la pen ke Tejasvi Yadav la pen Priyanka Gandhi Congress atumalang tum chelang se line tum pen protest damlo sila bangso protest hud alama puthak sipini litum chathan ji la sila bangso protest hud penang atum ki pudo pusipu Prime Minister apei aphan lam juno mate juno pin khang yang alam an ili nili stamining hoben pabarun e la pan alam se ningje det la bangso ningje det pena jok penang an det piang kang long hur chududlo athe Congress aphan ki kroyarat la pena pu BJP hane kroyarat ang awang atumang bong pen ang bong nona banke hulustur pi khang yang lo ili tum kedam tang ni samit thek ponong je patna long sitame che theng dut khang yang lo hala dalang tumang bong se che theng dut lo Congress hane kroyarat la pen BJP hane kroyarat atumang bong se flag pen kache theng kai bong pen kache theng arlong kache war arong rupi khang yang lo na le tum hane likedam tang video long same paklang pono sila bangso puthak Congress atum pen sitame sideline joilo je nitum pen king tonong le pusepu nitum dam et chetrek era phisi la hailam ke klang busalang tumen same pulo nitum sitame kumar bang phu kumar tong ani je lo ne laki nitum ta chordik et thek the akonon sitame nepon tang alo nep tang alo ke pusepu ase amunit sitame dia sitame chohang lo litum thek ponong lo amen ke rijwi raja pusepu abang so sumar bang so youth sialang lisi ington serlo Prime Minister Narendra Modi apei la pen Narendra Modi aphan kangton tame junop pe khanyangan labang so pena jok FIR sitame pipon tang lo BJP atum pen Rahul Gandhi atum ha sitame Tejasvi Yadav atum ha sitame lapen ke halabang so bang puan saming nang lo lapen ke etum thek bonong ji dia sitame pachang lo lapan sitame aphi sitame protest bang ke ton te lo det piang kang lo lapen ke litum thek bonong ji litum kar biang long sitame labang so puthak ka protest pon litum sitame thek bonong lo lalo lasi labang so long ke nili sitame chedon de athepi poruma bong tenut sarpiru arleng aphan napen ke ajad le punon ituma Prime Minister lo posi det kelang abang lo alang ke ja bang lo posi ilitum kangton kang thiraji po bang ke la ke aronawe lapen ke majok atum sitame la bang ke chuma thathe de nangji ahong lo ningke dog de dopo isia party phaning ke dog dopo isia party haning ke dog de dopo setame litum kangton kang thia bang ke chuma thanang ni lahlo ni li karbiang lo ra am hasami si than bon ka pachini yang tung bang ke ilitum kangton pohor muke henoda aposi ilitum inton bang ke inton nang ni ilitum Prime Minister de lo ilitum karbiang long ke ja CM EM kaduk awe tum CM EM kaduk awe tum hasami ilitum kangton je bang ke aja kong awe la pena oda we la si ilitum la haya bang ke pupe de nang ji party alam chipune setame kaching ton bang ke inton nang ni la si non setame la bang so bang pu setame inton lo kangton ko mane setame non ke party se anong juno dak lo lapen ke Rahul Gandhi lapen leader tum hanan setame anong bang ke juno dak lo lapen ke setame pabon pon FIR setame lalo lasila bang so puthak Prime Minister Narendra Modi lanar ni ke dojoy alang liningje je setame atumi porke le tum thek ponong lo alang li sitame la bang so puthak react do no lapen lam the chi paklang lo alang li aning duk pik lo pusepu lapen ke alang li pulo je ne ke dia de je ne ke dia un ne dia de po setame Bihar ara datum ke hadagara datum ke dia un e la bang so puthak pusepu halatum ke labang so bang kaningje labang so party phan ke dia on e puselang li sitame pupon lo athepi podoma bang te lake ne pai phan de le kang thok kalilo kangton kalilo pusepu lake itum bharot atera long angjir pi apen ituma pai phan ka dukawe phan se lake ington pon fruilo pusepu lake ne pai phan det kalilo pusepu lalo alama bang ke itum ka dukawe same chini ji Prime Minister Narendra Modi alang li pai ke awetang lo awetang lo poi phit sitame la bang so phit sitame chini lor phit sitame ititang aleng khanan sitame ang tum kang ton bang irire lalo blodang te ahok pet ke la bang so party sitame la pusol mong ta nong bang ke juno dak po heno dak po lalo la sele tum kang ton gang thi long ke majok party munit punon nali support thong kep sitame le tum kang ton gang thi polong bang ke chedon do nang ne lake majok sitame nili sitame chedon dunde athelai kahino thektik la puson helo mai le tum ke paklang je rada tum aphan lalo ining dok de bote kang ton gang thi pen lok loma lasi penangan atum neli phansame karjupon do nangli ke Congress phansi ke kroima penan dumang pulo nangli ke PHLC phansi ke kroima penan atum pulo komenalong nili mantune ke je kero nang je dimlong kero nang je posi mantune ke nili alenge thetum hansi tamero mantune ke opposition leader dum hansi tamero sala bang solong penan dum nang pupu nangta BJP dum long pen tangka chudun long lobo hot pen lo plo tang te nangta Congress atum pen tangka chudun long lobo hot pen te ha PHLC tum pen po asine like pulo pini sabe than pakla dakji ne like neutral kaheno long ke kaheno pujong dun po misen long ke misen posi rodun po
la hen lo do na tu la se election votes ke jok la ke li tumar along sa ja kong do arai jo posi la ke ni li mo porang le lo te la ke kumar phan maning ge ching sam la so party pu pe ninga ching sam kuman ma la phan se ni lista me chok pu la hen lo do na tu setame ni li la so party pen se tangka chudun de po be chudun hoi kuman ni long pen sai joy bak junun nong lok la pu pen ni li kaningje kali hen lo do na tu la pen puthora bang ke ni li than pon gang tung bang ke la hen lo non tarik thong ke prai siar ni Sunday bom kurani Afghanistan along chikli thepi ke thesu kali ke bang hadak 6.0 ana magnitude se bang lo asila bang supena jok haladak penna ana munit ki thi dolo la pen hem kadu kawe same kan hok same dolo eleitum kadu kawe same chini Afghanistan hadak ke langnam lo pong te duk pi khanya athi pon ma pong te hadak ron adim ron kai ke sitame ron la pen Taliban atum sinon bang ke role pon lo asila ana ki sungam bong same akonon bang ke chikli thepi sitame bang tang lo la bang supena jok penang na tum ke apran ke dam tum same dolo la pen bang suri sira pharoner ke batumang ke areng ahu ke so sitame dolo la pen kaduk ka ve apran ke dam ke bang pharoner ke plan ke apran nam julo la sinon mat India pen sitame ke chogi juna phan 15 ton sana kira piduno pusipu la hello ase ke bang jilang di sinelina update pon mom po pinie bang ke thiek pen lan sina to pen chethan pon thek chot kardok